Selam çocuklar. Bugün hayvanlarla birlikte rakamları öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Burada kaç kedi var? Bir kedi. Hadi birlikte sayalım. 1. Evet, bir tane kedi var. Şimdi bakalım. Burada kaç köpek var? Hadi sayalım. 1, 2. Aferin, 2 tane köpek var. Şimdi sırada zürafalar var. Kaç zürafa görüyorsun? 1, 2, 3. Harika, 3 tane zürafa var. Dikkatli bak. Kaç aslan var? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane aslan var. Son hayvanlar. Kaç kuş var? Süpersin. 5 tane kuş var. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi rakamları tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bugün hayvanlarla birlikte rakamları öğrendik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.